¿Amas a los animales, pero sientes que tu trabajo no refleja esa pasión? Imagina tener un empleo donde tu mascota es el supervisor de calidad. Suena perfecto, ¿no? Pero eso no es todo. Verás a cientos de peludos felices disfrutar de tus creaciones. Te emocionarás en cada cumpleaños tierno que organices. Y sí, tus clientes serán los más adorables que verás jamás. Puedes mejorar cada día para consentir y cuidar de estos clientes tan especiales. Conviértete en alguien que les brinda amor a través de la pastelería saludable para mascotas. Si estás lista para dar este paso lleno de pasión, comenta "Yo quiero" o contáctame en el enlace de mi perfil.